70. Piäiväl sulokut Karjalas mäni valtkunnan karjalan, vepsän da suomen kielil olümpiad vanhembidin klasodin opinikoidin keskes. Sihe yhnikoummi 15 opinikad Petruskoispäi, Kostomukša Lidnaspäi, Präžäspäi, Olunes Lidnaspäi da Kalevalan, Louhen, Suojärven da Enižen agjušpäi. Lapset luettih kaikil buruavot kois omal tiedokonehel Karjalan opastuksen kehityksen instituutan verkkosivustol. Heile pidi vastata kyzymyksih. Sid rodoloi tarkaste tiedokoneh. Kirjutustehtävi oli ainavo rodo, kudamuo arvostettih arvostelijat. Tänävuon kilbuniekoil pidi kirjuttua kuččukirjazii, challengeoi, kui sanottas anglien kielil. Niilöi rodoloi olen kaččonogi, kengo kilbuniekois kirjutti vähembän, kengo enämbän. Ga teemad da iče kirjutukset oldih ylen mieldykiinnittäjät. Eräski hoitti akkiloimah luondua, toine lugimah brendoivan runoloi eri kohtis, kolmas sanelimah nagrettavii kerdomuksii muhah tai rubriikkas, nelläs sportuimah, vieräs pajattamah pajuavuinas. Kaikkie myö nägyy, gu lapset ahkeroittih kirjuttajes, da heile tämä ruodu on mieldymyöte. Karjalan kielen neroloi tänävuon ozutti 11 hengie. Kolme heis oldih vienankarjalazet Kalevalaspäi, dostalit livviköid. Livgii opastujua tänävuon kilbaili kaheksa hengie. Hyö ollah Veškelyksen, Kotkatjärven, Vieljärven, Petruskoin školien opastujat. Pidäy sanua, ku kaikis nuorin kilbuniekku oli kotkatjärveläine Veronika Košeleva. Tyttöne opastuu 7. kluassas. Häi on voittanuh 9. kluassan opastujien joukkos. Veronikan opastajannu, karjalan kielen opastajannu on Olga Nikitina. Olga Ivanovna ylen äijäl kiittäy omua opastujua, sanou, ku häi on ylen ahker opastujes. Kai, midä hyö kačotah urokal, häi panou pieh. Pidäy sanua, ku Veronikan vahnемби sizär Viola kolme kerdua oli tämän kilvan voittajannu. Tiettäväni voittua tahtou jogahine, ga täs kaččuo, midä maltat sinä da midä et, se olis tärgiembi. Se sit panis suomah uuttu tiedua da opastumah ielleh kieldy.